Warga di kawasan Jalan Kebun Sayur, RT 13, RT 14, wan RT 15, Kelurahan Mawar, Banjarmasin Tengah, menyalurkan aspirasinya dalam kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat nang digelar anggota DPRD Banjarmasin. Warga pun menyampaikan berbagai aspirasi, di antaranya meminta adanya pos pelayanan gasan lansia, peninggian ruas jalan atau gang, penerangan jalan, perbaikan saluran drainase, wan beasiswa Kartu Indonesia Pintar. Warga di kawasan Jalan Kebun Sayur, RT 13, RT 14, wan RT 15, Kelurahan Mawar, Banjarmasin Tengah, menyalurkan aspirasinya dalam kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat nang digelar anggota DPRD Banjarmasin Gusti Yasni Iqbal jelang kamarian Selasa 23 Januari 2024. Dalam pertemuan nang dihadiri perwakilan instansi terkait di pemerintah Kota Banjarmasin, di antaranya Dinas Sosial wan Satuan Polisi Pamong Praja Banjarmasin ini, warga pun menyampaikan berbagai aspirasi, di antaranya meminta adanya pos pelayanan gasan lansia, peninggian ruas jalan atau gang, penerangan jalan, perbaikan saluran drainase, wan beasiswa Kartu Indonesia Pintar. Alhamdulillah dapat, nggih. Cuma yang perlu ditanyakan aja kan itu udah lulus di sini, yang belum ke jenjang berikutnya. Kayaknya sih untuk jenjang berikutnya itu belum ada apa yang masih bantuan-bantuan gitu lagi gitu. Apakah bisa atau gimana? Memang sudah, kalau sudah keluar dari SD ini nggak bisa lagi lanjut ke itu untuk bantuannya. Ya, itu aja sih. Tapi gorong-gorongnya kadada, Pak ai. Inggih, sungainya sungai halus, Pak ai. Jadi anu kami itu apa, meiriti banyu ledeng, kaya itu. Kaya itu aja, Pak. Supaya masuk banyu apa, sungai ganal apa? Ya, supaya banyu tuh nah lancar, Pak ai. Di belakang, Pak ai. Nggih. Ada ledeng nggak masuk lagi, Bu? Ada ledeng, cuman kami bairit, Pak ai. Kami sidin bagawi. Dikatakan oleh Pak RT bahwa kita memang betul bahwa jalan ini sudah baik tapi kurang tinggi, Pak. Tapi kalaupun ditinggikan, Pak, nanti juga bermasalah, Pak, karena rumah-rumah sini kondisinya rendah, Pak. Jadi kira-kira yang paling mendesak, Pak, tuh gorong-gorong atau drainase, Pak. Ini kira-kira sungai di RT 14 supaya diapa, dikeruk apa diapa? Tertutup, tertutup kah? Oh, tertutupnya di mana? Di rumah orang. Oh, ini sungai, kemudian ada rumah, oh, tetang-tetang. Nah, oke, oke. Oke. Jadi minta supaya lancar. Nah. Ketua RT 13 Kelurahan Mawar, Suyoto Hadi Pamungkas, wayah takuni Prima TV, menyatakan kada meragukan dengan nang telah dijanjikan oleh anggota DPRD Banjarmasin Gusti Yasni Iqbal, karena terbukti pembangunan nang ada di daerah lain telah berhasil beliau perjuangkan. Suyoto Hadi Pamungkas berharap jalinan silaturahmi ini akan terus terjalin supaya segala aspirasi atau keluhan warga bisa tertangani dengan baik. Ya, insya Allah bisa terrelasi dengan baik lah. Itu aja harapan kami. Ya, mudah-mudahan beliau terpilih kembali untuk jadi anggota DPR, mewakili kita semua. Tapi kada aman-aman jar sidin tadi, Pak lah. Kira-kira tidak aman-aman jar sidin tadi. Iya. Semua janji sidin tadi. Ya, mudah-mudahan janjinya di. Iya. Insya Allah. Yang penting kita sudah mulai bersilaturahmi. Jadi kita berusaha di warga orang sini. Iya. Jadi kalau ada hal yang misalnya ada perkawinan atau ada kematian atau ada yang sakit, ya kita berupaya untuk membantu. Karena kita sudah sepakat menjadi keluarga. Iya. Jadi kita Iya. Nah, siap. Oke. Pak, tadi kan banyak yang dilakukan oleh Pak Yasni di daerah lain gitu, Pak, dan memang itu terbukti di masyarakat gitu, Pak, Iya. selama beliau menjabat sebagai wakil rakyat. Iya. Nah, tentunya sampian pun ingin punya pengharapan kan di kampung ini. Nah, harapan seperti apa yang Ya, harapan yang seperti yang di kampung lain yang sudah dikerjakan, direalisasikan oleh beliau. Gitu. Ingin seperti itu. Ya. Anggota DPRD Banjarmasin Gusti Yasni Iqbal menyatakan aspirasi warga harus ditanggapi dengan baik, yaitu mengusulkannya masuk dalam pokok pikiran dewan serta turut memasukkan anggarannya wayah rapat di Badan Anggaran. Jadi kami reses hari ini di Kelurahan Mawar, tepatnya di Kebun Sayur, RT 13, 14, 15. Pak, tadi kan berbagai keluhan warga, untuk menyikapinya nanti seperti apa, Pak? Ya, harus kita, apa namanya, bantulah, harus kita usulkan dan kita, apa namanya, sampai ke anggaran lah kita kawal, kita kawal. Jadi apa yang disampaikan oleh masalah-masalah lingkungan, masalah-masalah pelayanan administrasi dan masalah-masalah kesehatan, kesejahteraan yang disampaikan tadi, kita akan kawal sampai ke anggaran. Terkait dengan drainase, menurut politisi Partai Gerindra ini, permasalahannya hampir sama dengan daerah lain. Karena bila hujan, maka membuat jalan atau gang tergenang akibat kadadanya drainase atau tersumbat. Keberadaan drainase nang semestinya ada di lingkungan warga ini pun nantinya, ujar Gusti Yasni Iqbal, akan disampaikan kepada instansi terkait. Ini Ya, ini ya di mana-mana masalah drainase. Jadi kan kami sudah bicara dengan ketua RT kan. Nggih. Yang pastinya itu di mana drainasenya gitu. Karena di belakang itu ada sungai. Jadi kita berupaya supaya drainasenya itu kuburnya ke sungai gitu. Nah, ternyata sungainya itu ada penyumbatan karena ada rumah gitu kan. Jadi air sungainya sendiri mampet gitu kan. Jadi, agak sulit kita mengarahkan airnya gitu. Nggih. Pak, apa harapan pian pada warga, Pak, untuk menjaga lingkungan ini? Yang pertama ini lingkungan ini sudah baik ini, sudah kompak ya. Jadi jaga kekompakan gitu. Jaga kekompakan, kemudian untuk hal-hal yang misalnya terjadinya insidentil ya, kita akan bantu. Gusti Yasni Iqbal melalui Ketua RT meminta warga untuk menjaga lingkungan nang sudah berasih wan menjaga keamanannya dengan baik, serta mengajak warga untuk datang ke TPS wayah hari pencoblosan pada pemilu tanggal 14 Februari 2024.